Swe lokah tay kwara kuzingay Tasawatan Mhway Simuk Taytay Sinbung nuqi gbiyan qani msatay spasquy ke nuqi Tayan ping qzyu. Nanu quy msatay ktan simung qani ga nanu iktay ta. Aki mlay msay tmapang squy snsi pkitan bu misu qani Diporing qani msay tlayan squy gaga babaw niyan nuqi cinraw ga 冰川助理 qani ga musa i swalan zila. Yan quy lmwan qani yasa ini i Stalin na qutux ana ga yon ku lawpa qani baqun msay mtakuy ga maka kwara ku minsu kyo mah squy tuqi kay takalan mah hmtuy squy hu. Kawas qani lyung ku 濁水溪 qani ga knoran kiyux la quy naqi. Aring squy abagan qani aba qbeqi lu squy suna nanu suna qani lgan squy kibah ga myaqah squy hi squy. Mrhu nuq hetay Liyayi qani ga hiya qani ga sigang aring cipuq cinman qani ru misu qani ga imagan mrhu nuq hetay. Nyun sping qzyu kwara qwan kryasun qani. Nanu i qutux sinbung qani hiya ga, baquniyan nuqi 司法院 qani way kmayan la aring squy kawas knyan qani. Qutux yacing qutux ryax lga babaw niya ga maki squy tay Taywan qani zengkok tzu nuqi hoing qani lga msa ssyan squy hoing nuqi tay 原住民 mga. Nanu i aring kawas knyan qani ga kwayan ciwan byacing qani ga lama i tmalam ga yan nuqi tay 原住民 qani pqutan nuqu yan nuqi hoing ni kensakang ga sika glgan nuqi 律師 yan qani ku zyo lama i tmalam. Ana ga ciwan byacing kwayan qani kmayan ku 法扶 ciman ni blaq i pincogan hamswa kshat yan nuqi 檢察官 kensakang qani mizi ga yan nuqi ni tngzyo cikay musa mglu yan qani ku zyo ma. Nanu ta. Aki kangan keni 原住民 lahuy nuqi rmaw yon ku horit qani ga wanya pthagun ita 原住民 pqutan nuqi kensakang ga maki quy 律師 mhay gmlu. Ana nanu nuqu zyo. Nanu i 原住民 ku sinxan su lga minxan pqutan nuqi kensakang ga nanu i 法扶 qani stu nuqi 律師 mhay gmlu. Yaw qani kan 7 byacing 10 mgan ryax tiyaw squ 10 byacing 10 mgan ryax tiyaw misu qa ciwan byacing wayan i masok la. Kmayan ku 法扶 cima kshat qani yan nuqi ini tngyaw cika ku inungan ha. Nanu ya squ pincogan qani ga ni kblaq ana maki inungan ku 法扶 ga ni kblaq pincogan. 其實還有部分的警局的主管或者說派出所的所員根本不知道這個專案。那我也覺得說，這個對原住民的他們的一個法律上權益會有一個很大的一個影響。警局能夠在這一方面能夠去多加強這些警員的一些法律的素養，律師其實會去提醒，然後也會去說明這些被告或者說這些證人、小朋友或者說原住民他們的一些法律上權益，其實對警員來辦案其實都是有幫助，不是來妨礙警員來辦案。 Zengkok ga qeru pgan qutux keng rusi nuqi kshat ni hmlu yan qani quy pincogan. Nanu 新北市新店分局 kmayan cima baqun ha ku zyo qani. Si aki ku zyo nuqi 原住民 ga nanu i musan ha skayan squy lahuy 法扶 qani. 只要是原住民身份，要做筆錄的時候，要偵訊的時候，這個我們就會告訴大家，請這個法扶的律師啊。 Kan squy pinlpu nuq horit ki kinkay hiya mga, yon ta 原住民 4 byacing ga 3, 3 byacing ga 3, 10 balay. Nanu kmayan ku kshat mu cima was samay balay gmlu ku pincogan qani ma. Nanu i kmayan ku 法扶 mu cima yaw qani hiya lga, nanu mzinas ciwan i byacing la way masok. Misu qani ga musa i slahuy nuq tosikay. Babaw niya musa balay buyun ku zyo qani ga masok i kmlahuy musa i baqun. Tasaw bingi. Aki balay pkblaq ga snsi pkita nbu ita Taywan misu qani ga nyuki ngut i mqlih ga Dipoing qani hiya msan yugun gaga nuqi 醫療法 te miman spat lahuy qani ga nanu sagayan nuqi mah rmaw nuq snsi ga cinraw qani ga 臨床助理 qani ga musa i swalan aki blaq quy knita nbu i squlaq ma nanu ta. Qoyuq quy pincogan piyux la pins'ang nuq yon pita nbu usi. Nanu ita Taywan qani kwara psnsi pkita snbu qani lga ngut i msqlih. Piyux la qbyoing zi lga mlawa squy cinraw mhay rmaw yo qani lga bsyaq la. Bamswa gaga nqhorit qani nin ha swali yan qani quy gaga. Nanu Lipoing cima aki blay yugun quy gaga nquy kita nbu te miman spat lahuy qani. San kasa aki blaq tyo qucindaw qani ru blaq mita nquy nbu uyi. 臨床助理的這一塊的部分，只是提供除了護理師以外，還有一些臨床的這樣子的醫事專業人員，也可以共同參與。 就是做補充人力就對了哈。 所以我們預計這個部分可能還需要的話，要訓練1年以後，然後經過口試、經過筆試完了以後，才有可能發給他這樣，比照這個專科護理師的整體的運作的方式來處理。 Yat nquy yugun quy gaga snanak 衛生署 ni lungun uyi yan nquy 放射師、職能、物理 nqu snsi qani maki qu biru nha ga qutux kawas musa mqbaq lga babaw nya musa mwahi rmaw. Qutux quy kwayan yan nquy 疾管局副局長施文儀 qani maki squ 臉書 ga hmut kmayan. Sshung nha kmayan qu 衛生署長邱文達 mcyo qani ga musay lequn mita ru musay phogun. 我想我們一定會按照所有的人事程序來辦理，同時呢，也會給當事人，一定會尊重當事人的這個權利。 Kmayan 邱文達 cima misu qani ga iyat yugun cinman qu 施文儀 qani na musay s'agan gaga ru suqun cosa lga musa san nanu qu yo qani. Nanu 衛生署 qani ga iyat ci hmut mhas qani musay mtyo kwalay squy gaga phaw squ squliq ma. Tasaw 編譯。 Musa squy sigang nquy mhetay qani ga misu qani 大學生 uyi ga sisay qani qu tqgwayan nha eson nquy tuqi uyi. Maki squy 陸軍8軍團 qani qutux quy sigang nquy knerin ga misu qani ga mrhu nha hetay hiya qani ga aring squ 二等兵 qani mah squy 士官 misu qani lga 軍官 mrhu nquy hetay la. Sisay mcima kwara wani kryasun qani ga wani ay sping qyu kwara nangtay. Musa mhetay qani ga piyux quy 大學 mqas goyun ha. Maki squ 陸軍 qutux quy knerin ga 李雅儀 qani aring mqbaq aring squy 二等兵 qani ru mtama squy 士官 pucing nya misu qani ga qutux qu kukang nquy mhu hetay. Misu qani maki squ 8軍團 hiya qani ga 排長李雅儀 qani. Nanu i ktan quy ngyasan ga niyan slaqu nquy mlikuy. Magan kawas la pin hetay nya balay nya aki cipoq lkin hbagan nya syamung nqu ke nqu mrhu qani lga aki asuq nanaq cogun nya. Ga misu qani hiya lga maki qu pnangan hiya qani musa gmaras squy hetay. Kaun sqani nanu mqbaq squy pnanga nqu inungan qani. Balay nya ki malax ana ga lungun nya yaba yaya nya qani lux uwi la mtyo squ pqumah nanu sikat nux tyo squ misu qani. 穿上迷彩服其實是一種責任在，所以就是會變得比較堅強。想哭的時候也只能就是躲在棉被裡面哭。但是當了現在是軍官，可能連哭的機會也沒有。我需要幫下面的阿兵哥，幫下面的弟兄去想辦法去解決，所以我不能退卻。 Tmasuq squy 大學東海大學 qu 李雅儀 qani nwah rmaw cikay byoying ha. Namyup squy hetay qani la baqun nya kwara qu pcogun hetay qani ru gmaras squy hetay. Knerin maki ta hetay qani ga ktan haroyaq kwara nanu yaba qu pnanga nya. Hiya qani kahun pinbaqan nya kawas qani payt byacing la hoye myup squy 陸軍炮兵 pitu byacing smqbaq squy mrhu hetay qani misu qani ga hiya qtuhi hoye ma sigang ru magan squ mhu hetay nqu knerin. Tasaw 編譯。 Nwit hmit kwara quy yan qu ga soring ru rengki qani ga qqaya uyi ga saya mcima ni sisulu i hmit kwara na mrhu qani hiya ga aki balay ini musa i tmyaqah squ tbiran qani ga nwit hmit nanu kwayan na yan nquy aring te suru silung mwah nquy bway qani ni ga miruku qani ga wani ay saya mcima skan qu pnhip nya. Ana ga baqun kmayan qu misu mcima misu qani musa mazi ga ini khgway ma ru qenah ni waye tpuqun qu cinkura nya lmga na Lipoing qani kura squ mrhu mcima yaw qani ga ni mamu balay baqun qu syo qani ga agan nquy pincogan mamu mci maqut quy Lipoing naqta. Aki balay ni khmit kwara quy biran nanu i sehu qani yan qu bway kahun squ te sru silung qani wani byaqun smka quy pnhip nya. Nanu miruku qani kansukax kwayan naga ini nasan sqani uzi. Ana ga ini huy tbazi misu qani ga ini khmit ga wanya Tpuqun Tkura nanu Lipo in nya pyogun cima 公平會 qani ga ini mamu baqun zyo qani ga. 關稅降了，結果並沒，我們還事實上你買的奶粉是漲價的，所以我就說哦，你這個是虧損國庫不說啊，並沒有嘉惠民眾啊。 關稅反映的部分，降低的部分，應該全數反映在售價啊。我們 你怎麼變成還在替大賣場找藉口？ Mayan quy 公平會 主委 吳秀明 mu cima miruku qani ini hwayi tbazi ga pila qu bilun su ga qutux qu sbiyaq nima. Naya sqyan nu quy bway qani hiya ga ini nyayi scosa quy bniran nya. Si balay kahun sinqunan ha ru hmit tbazi ga musa i phawgun ma. 調查各家調漲時間還有品項，其實是相當不同的啦。不同。當然，如果像委員您提出，如果真的有這種大家通通都是在同一天，當然他有嫌疑，但還是要去了解。 是。 Kahun su quy pinhtuw nu quy cosa hiya ga yan nu qkwara quy qqaya nu quy cinbwanan qani kawas qani ga wayan stazin qutux msyaw 7% ma. Musa niyut hmit lay qu qaya. Ana ga kmayan qu 公平會 mu cima misu qani ga si kyasak ga way ini khmit. Ana ga knitan qu minsyu ga kwara qaya qani waya hmit kwara balay nya aki blay wahan mita cosa nu qu mrhu. Tasaw pini. Misu qani ga hiya nu qu singbung qani naskayan kwara yon nu quy pila 退休金 nu qu kmuing qani ga baqun ta maki sagaw nu quy 18% nu quy uyuk qani. Ru qutux tu kawas ga sbalay yosang nu mrhu ya nu qu hnway nu quy kawas pila ya nu qu 年終慰問金 qani squnun mga yosang qani ga musa qutux seng uk msyaw ga. Nanu shung kwara nu quy minsyu naya su qu Lipo in qani uzi ga ini balay sikayan mrhu mu cima yo qani ga aki balay lekun mglung nu mrhu ya nu qu 18% qani aring sraran ini kblazi qu zyo qani. Naya su quy yat yasa ga musa i nigut i hmgut su quy yosang nu quy ita ikoka qani ga. Naya nu quy 退休金 nu qu pila qani uzi ga musa sanaw smpung, musa spngun, musa i miyaq ga qani ga musa lekun mglung quy mrhu ma. Anu ka. Mhngaw mtyo nu quy kmuing maki 18% uyuk nu qu pila bbiyaq, qutux i kawas kmay 46 pila bbiyaq. Na qutux kawas hnway pila qani ga skbalay yosang nu mrhu 4500. Qutux seng msyaw uk pila nu qu yosang qani ga slaqun kruma kensi nu quy qutux kawas nu qu yosang aspilay bay. 權序部長張哲真 maki su Lipo in mayan mu cima yo qani ga musa balay lekun mglung yat nu quy 公保 ka i 退休制度 nanak. Nanu i snku pila nu qu saka qani uzi ga musa lekun mglung uzi. 多成年金退休制度，就是我們現在公務員除了公保以及退休制度，退休之外，我再會再加上一個個人的一個商業儲蓄年金。我們現在給付都是按照什麼？確定給付，我們會朝確定提撥制度去做一個改進。 Kmayan qu 張哲真 mu cima gaga nu quy 公保 qani ki balay iyugun ru nanu qu musa bbiyaq kingiwan uzi. Ru yan nu quy pila nu quy 退休 qani ga s'agan te inu musa balay bbiyaq ga qani qu musa i llungun. Kwara nu quy Lipo in qani nha pyogun ya nu quy 退休 nu qu kmuing qani ga qani qu musa balay tmakuy su qu koka ma. Yo nu quy 18 nu quy 18% qani ga, qani ga aki balay lekun mnglung. Nanu maki Lipo in mu cima lekun mnglung wara qu 退休金 nu qu 制度 qani ru musa balay spngun miyaq ma. 我們絕對有改革的決心。 公務員18%問題要不要逐年降低？ 對，18%實際上84年以後就沒有了。哦，沒有，而且公保法年金化以後，18%問題會提早解決。 高官呢，我剛才所講的高官呢，他領那十幾萬退休金的人，每一個月領這，那個可以先給他砍掉，先給他打折，你知道嗎？那領那個1萬塊錢左右的，你又再給他打折的話，我看他生活會有問題。 Kwara quy knayan hayo qani maki su quy Lipo in 公明黨 mu cima yo qani ga musa i tmhiriq balay ni mu uguy mtiyo nu qu kmuing ma. Kmayan qu 張哲真 mu cima skura su quy blaq mita ga blaq, nanu ini blaq su quy riyaq kasun dga yaqih. Ana 考試院 ni ga yosing qani musa nah lekun mnglung uzi yat sragun dqis nu quy kmuing ma. Tasaw pini. Tyok misu qani lmwan qani haway ni stazin baqun yan qu 勞保 qani npongan musa i mtakuy mga mayo mkaka kwaro qu ptyo. Rek soni qani sasan ga yan qu lahuy nqu ptyo qani mwah su qu 凱達格蘭 qani mwah hmtuy su qu mrhu ga nay su qu mhmut mcima ktay balay qu yo qani ni kmayan mcpu yacing 24 riyar qani ga musa qtu yaba nqu hmtuy mwah lozi ru yo qani ga musa i blequn mung nqu mrhu san hanu mtyo yo qani yan qu soto qani ga iyat su nbah ini baqi mung qu yo qani musa su i syukun qu i hmtuy nqu misyum nanuk ta. Yaba qu hnu nqu i sinyaan maki rhiyan niya bkgun su qu bazing musa mcima paka sazing qu zi qani. Nay su qu 24 riyar maki su tuqi nqu i 凱達格蘭 mskura su singrung kisya kmayan lahuy nqu ptyo mcima ni mhut su qu i ptyo mrhu qani ma. 勞保已經要破產的情形，而政府其實沒有一個長遠的經濟方案。政府混蛋，那麼工人完蛋，全民完蛋。所以我們那一天最終走到凱達格蘭大道，會朝著總統府丟雞蛋。 Lahuy nqu i 人民火大行動聯盟 kmayan cima i 24 riyar qani bawak riyar ga musa yaba kwara hmtuy nha tudiq kwara ptyo qani. Ana i skayan kwara qu sinyaan mamu. Maki ta binah nqu i soto hu ini hu i kbhun msyaw nqu kingiwan nqu i ptyo. Nanu lhga qani ga ni meliq su qu i galiq hmtuy su qu sehu. Mcima musa i mtakuy qu 勞保 qani la yo qani ga aki balay baqun qu soto 馬英九 ma. 政府算出來的精算，我們認為決定不能來縮水，希望他3天能夠來正式的答覆這樣一個問題。 Lmwan ta qani hiya ni i stazin na qutux yan qu 勞保 qani musa i mtakuy yo qani ssyan nungan kwara qu squliq. Kwara qu i ptyo qani mwah su qu i tuqi mwah i hmtuy aki balay pongan qu i soto 馬英九 yo qani. Tasaw 編譯。 主計總處 qani riyar qani ga niya i skayan qu i pinlpu ni ga sagaw nqu i 260失業率 qani musa i 8.4%, spngun qu i 4 kwayan ga wayan i blaq cikay ma. Nanu i 3 qani 20 hiya mga musa 43 seng hi. Nanu i yan qu i kawas qani ni mga kawas su 6 tyo su 4 heking qu lmwan qani 87 pila. Baham su hiku su qu hmit qu qeqaya qani ga sayam di ma lmwan qani ga 97000 si kmay 40% ma. Naka. 主計處 qani lpgun su qu i 3 qani sagaw nqu i 20 qani mga musa 8% ma. Pspngun ki i 47000 cikay. Ana spngun su i kawas kwayan ga wat leliq cikay. Nanu 3 qani 20 squliq musa 830000 seng hi ma. 因為季調後的這個失業率的情況，大概和上個月是維持差不多的一個現象。好，所以短期內失業的這個情形是紓解，但是整體長期來看，大概是維持和上個月差不多的情形。 Lpgun kwara ni mtyo squliq 3 qani mga 6474 seng hi. Pgun su i 4 qani hiya ga 4390000 seng hi ma. Yani ga msyobay qani, ni ga msyobay niqan qani ga 34000 seng hi ru tiyu seng hi. Qani baham swa i trang hngaw bagan mqas kwara qu i laqi, dinzi npcogan qani wa masok la. Qutux i kawas qani kawas 6 ta su qu i 4 heking lmwan mga 87 pila. Nanu hiku su qu i wa hmit qu qaya qani lmga 90000 si kmay 40% qu lmwan. 廠商在發放這個獎金的這個部分是受到影響的，所以我們看到我們的薪資是呈現這個增幅是相當的有限。 Kwayan qani piyux qu i yaba kosi nqu i kagak yan nqu 媒體 qani piyux squliq wa i laxan pincogan ha. Ana ga ni baqi yan mita pincosa nha minxan qani kmayan qu 主計處 mcima. Yo qani ga musa nha i lequn blahuy nanak ru babaw niya musa ktan qu yo qani ma. Tasaw 編譯。 Maki su qu i Tagaw nqu 鳳山 qani ani qu tni'an qu i 黑帶 海軍明德管訓班 qani saying kawas kwayan ga ni hgalan su qu kuci nqu koka sa mita nqu okiq misu qani ga wa suqun kwalay cikay kruma lru ni sgih sa mita nqu i okiq. Hngaw ru skyaru msa tekan kira. 2009年莫拉克風災後，從山上安置到平地的族人，努力地申請永久屋，心裡卻忘不了那個已消失的家。家與屋之間的連結，就在回家的路上來來回回找尋。10月24日週三晚間，原視邀請您與我們一起觀察不同的生活現場，尋找原住民影像生命力。 夏天，部落風吹上碧海藍天；冬天，部落風刮進青山綠水。歡樂的部落，我們帶您去載歌載舞；打拚的部落，我們帶您欣賞勤奮知足。一個讓部落的風格打開您眼界的節目。每週五晚上10點，王宏恩的部落風帶你放輕鬆啊！呼呼呼！ Nanu i ktay tluy qu i Sinbung qani ga, nanu i Kawas qani ga, pyux qu i behuy mnwah. Llyung nu qu i 濁水溪 qani ga, pyux qu knoran nya ru, nanu qu bnaqi qani lga, pyux wala qu i bnaqi hiba qani, si'wah su qu i behuy, nu qu i account ltu 東北季風 qani lga, mlaka qwara qu i nu qu i hiba nu qu bnaqi qani ga, na su qu i suna qani glgan nu qu i bnaqi hiba la, tmhiriq su qu i suna. Na su qu i 雲林 nu qu 環保局 qani lungun qu zyo qani, kana ini thiriq su qu i hi niq squliq qani ga santa nanu ki blaq. Na su qu ini lungun qu zyo qani, nanu ka. Qutux tkawas npu byacing tyux su qu i Kawas thanya cwan byacing qani ga, llyung nu 濁水溪 qani, nanu i nu qu i bnaqi qani ga pyux wala mlaka bam swa qlh qu i qsya. Nanu i qlh qsya qani bnaqi qani pan qbehuy aring qmisan qani lga, nanu i hiba bnaqi mas qu i 崙背、二崙路, nu qu 西螺麥寮 nu qu qalang qani Kawas qani ga, pyux wala qu i hiba qu bnaqi, yasa si cintezu ryax. Tngkun ka skwayan ga mninas magan ryax la. 那因為前兩年台風比較少，入侵雲林比較少，所以今年的話，因為台風多嘛，台風多的話，基本上就會有沖刷，所以那個土就會比較多。另外有一些防治的工法，因為台風就會吹掉嘛，所以變成說，可能在天時方面的話，今年就是揚塵就會比較嚴重。 Kmayan 環保局 nu qu 雲林 muci ma, ya nu qu hiba qani 60 ryax mzinas 15 微克 lga yaqih, musa helaw kyalun qu i laqi ini mqwas qani laxi Aki Ttanux. Kawas qani nyux Ilpgun tyuq misu qani mintzyu la mzinas. Nanu i kawas qani baqun hibaq nqnaqi qani ga musa balay pyux. 基本上我們在150微克每立方公尺，我們就開始進入所謂的警戒，變成這個空氣比較不好了。一直提升到1000微克每立方公尺的話，這已經到了所謂的緊急。 地方單位各個局處要參加這個應變中心以外，就等於是中央跟地方一起來應變。 Kana ini i yaba yan hnriqan nqu i hibaq naqi qani 建設部 nqu 雲林 qani kawas qani hiya ga, niyu nya ssyan i nungan spwas qu ensyuw, qmhut squ i hibaq qani. Ru yan nqu tuqi uzi ga lokah blay qmsya squ qsya, kana ini kpiyux qu i bnaqi mlaka, ru mwah tmyaqah squ i suna. 大嫂編譯。 Mnaga smqas qu i ryax nqu i bnkis ga, psang qtu ryax maki squ mkira si qani ga ni kwalay qtu i pspangan nqu i bnkis. Qutux tlahuy qani glgan nqu i utas Yaki ni ga laqi nha ni ga magaw nha ga, nanak ni mqwas nanak nqu i yugi uzi, nanak kita squ i mihi uzi, kwara ping kita na qani ga mlaq blay tan, nanak ta. Kahan squ i qwas nqu 羅志祥 tyawux squ yugi nqu i Michael Jackson qani. Kahan squ i Yaki tyawux squ i laqi ni magaw ga qani qtu i lahuy. 17 kawas nqu i Yaki qani yugi ni ga nian slaqux nqu i laqi nya kneril. 女士平常還會上 Facebook 啊？ 啊，會啊，會，會。真的哦，那還有用電腦什麼，做什麼？ 對啊，就 Skype 有時候跟女兒溝通啦。 Ini plgi nqu i ongaq kahun squ 28 kawas nqu i bnkis 方志蘭 qani, maki blay bnkgan qwas nya si'agan papak nqu i squliq. Miru squ i 書法 26 kawas nya 趙木赫 bnkis qani bniru nya qani yan kyasan nqu i qhniq ru kumay. Qutux qutux bniru nya qani ga yan nasa. Nanu ya squ i blaq blay ktan ana i soto uzi ga nwah mita thiya uyi. Kwara ping kita nu bnkis qani ana i 內政部長 李鴻言 uzi ga memaw msa mqwas tikraya ciwan qwas wani pqwasan. 活力老化是世界衛生組織所提倡的一個非常重要的政策。 Qutux byacing i mspung spat pgan nqu i lahuy qani pucing nya msa i goyun psazing nqu lahuy. Babaw knryax qani lga msa i mspung tcingan blay qu i mspung. Qutux qutux lahuy qani yan nqu i Yaki yutas yan nqu laqi knbahan sin qu nanha. Sa mjmay maki blay qu i ping kita nha. 大嫂編譯。 Maki squ i Tagaw 鳳山 nqu kniyan nqu i hetay 海軍明德管訓班 qani ga. Nanu i sraran hiya i ray nqu Zipun qani ga galan squ i 通訊所 nqu Zipun. Mas qani qu i 國民政府 lga qani hiya ga qlaan nqu i yan nqu i hmtuy 政府 nqu i yan nqu squliq myan nqu i 政治犯 qani ga. Na i saying ka sqwayan qani lga qani ga ssyun squ i 國家古蹟 wahan mita nqu okyaq. Misu qani kruma wayan squn kwalay niya i lman gmeh wahan mita nqu okyaq la, nanuk ta. Sun hamu cima i smura nqu i 海軍明德班 qani qsahuy nya, pyux blay kmnalay hetay sraran maki tes qani. Trang squ ziray nqu Zipun qani hiya ga qani qu i 通訊 nqu 海軍 sraran. Mas qani qu i 國民政府 lga onya yugun qani ga sqlu nya qu i hmtuy 政府 nu squliq sagaw nqu 政治犯 qani. Babaw nya lga niya i kblayun 海軍明德管訓班 wahan smatu qmlu squ i yaqah nqu hetay. Maki lingay qalang lbaqun ha pyux la himit ni ma zik qani. 我們就在外面就是徘徊，就想就想裡面看。那所以裡面它也戒備得蠻森嚴的，也不是隨便讓我們能夠進來嘛。我們就是這樣很抱著一種，反正這裡面就是很神祕。 Qsahuy nya qani ga pyux blay ziray nqu Zipun kmnalay. Ru trang squ i 國民政府 nqu 白色恐怖 uzi. Ru yan nqu i ki'an nqu 海軍 qlaan nqu hmtuy squ 政府 ga. Na squ 明德班 saying kawas qani lga wa kblayun squ mita nqu okyaq sagaw nqu 古蹟 qani, ni kblayun nqu 政府. Misu qani nah kblayun ga yan nqu 行政廳 qsahuy ni qani wa sway suqun kbalay la. Musa i ktan kryax babaw nya. 因為是屬於日治後期，大概就是1919年、1920年之後的建築，所以整個磚造的結構，其實結構上還算穩固。那但是經過一段時間的歷程，那它還是有一些破損的狀況。那因此我們還是會有分階段維修的計畫。 Nanu i qsahuy niqan nya Yucatán qutux qutux qsahuy qani trang su i 白色恐怖 qani nyu nasan cyma 貴賓廳. Qani qu i pqutan nux sagaw nux yaqay squliq sraran. Ga bham swa ni sikhangi kryax ana nux 海軍 qani bzing niya staan yo nux riksi sraran. Nanu i takaw nux i sisehu qani ga musa Newton Kbalay kwara qsahuy ni ya Tlikin Qiri ga. Ya nux riksi nux sraran qani ga aki blay ktan ru aki pongan nux squliq ma babaw nya. Tasaw pingi. Byorit nux i Tay'an go qani ga nux i Tay'an Kbalay squ 民宿 qani ha qani lokah blay musa i Kbalay qas knita nux nniqun nanux ta. 真正的西家煎餅，看一下。這是什麼？這裡面有我們的山上這些野菜。 Lwangan pqsya 美乃滋 qani ga i 蝦餅 nux i suqun Kbalay. Ana yan qani nux i knalay qani hiya ga yat mamu i kntan hazi. Bham swa maki sbyorit Tay'an qalang nux 員崙 qani hiya ga nux qutux Kbalay squ 民宿 ita i Tay'an. Ki blay Kbalay squ nniqun nux okyak nanu ya squ i skura squ i kensehu sinse squ i mqbaq Kbalay squ zi qas knita nux nniqun ma. 成績輝煌啊。 那你覺得這樣子有增加以後你們的那個菜單的那個？ 對我們的生意非常幫助很多。 今天看到這樣，我真的是沒有想到有這麼好的食材是山上擁有的。 所以以後你的菜單會增加？ 對對對，我會改變很多。 Qutux qutux i ramat qani hiya ga pinuya nhay kwara miyah nux si agan royaq qutux ramat qani ga knalay nux i qapu. Ru ya nux ssyam qani ga nyiplgan squ maqaw yan blay nniqun nux ta i Tayal. Ru ya nux ayang nux i qabang plgan squ qni qani ga klgan nux i sbing blaq blay nniqun. Qani ga pinqbaqan nhay kwara ana 原民處處長 nyu ni khpon mita nniqun nux i Tay'an qani. 經過了5天哈，40個小時，那今天就可能要結訓哈。那所以這個我們是希望透過這樣的訓練，讓部落的鄉親能夠在自己的溫泉區或者是在民宿哈，那做一些這個非常這個色香味齊全的這個原住民風味餐，讓他們這個提升他們的產業價值。 Nanu i blaq blay snokan nux i pincyakan kwara qu i mhmqbaq qani ni rangaw msa ptalang knalay nha. Qani ga pinlawa nux i snsi 五星級 nux i ptayaq mwahi kbaq squn Kbalay 民宿 nux Tay'an qani. S'agan squ pinuya nha nanak Kbalay squ i nniqun qani aki blay stazin nux i syobay nha ru maki kwara qu i kinkahan imungan nha uzi. Tasaw pingi. Misu qani baqun da nux gasorin qani ga nyugut i hmit blay kwara, nanu piyux blay qu i turuy, nanu musa i Kbalay squ mamayat squ i dengki, maniq dengki nux turuy ga. Sayang qu laqi nux i bkyas France qani ga 1.7 koka nwahan thiru, qmuyut squ turuy nux mayat maniq squ i dengki, nanu kira satayiktan, ngaru cika. 我們是蒙古樂團。 最嗨的音樂就在 Music 到天亮。決戰的時刻終於到來了。 Wiya tlay qwi sinbung qani ga, sazing ku mrkyas nlu qwi France, kansuq kawas qani saying byacing lga, ga qani mnglung qmuyut qwi turuy maniq rengki nqwi turuy qani ga, musa i thwiru squ cinbwanan, Tyong misu qani lga, 17 koka nwahan hay kmzi la, nanu ta. Tama sqwi rengki nqwi turuy, saying qwi mrkyas qu France, yanu Antoni kay 查韋爾 qani, tehok sqwi Poland nqwi 克拉科夫 qani. Ga qani ga kawas saying byacing kansuq qwi France mhtuw. Nanu Tyong misu qani lga sik masaying mang payt saying kori wana pkingyun, ru 17 nqu koka wana hay kryasun. Kwara qu wana pkingyan qani kmayan qu Antoni mtyema turuy nqwi rengki qani ga ini kpyux ma. Nanu mwah squ te rgyax tuqi ga kruma pyux la qwi yihung nxzyo wana hay kryasun. Le fin fond des États-Unis, notamment dans les Rocheuses américaines, où on s'arrêtait dans les petits villages où forcément ils n'ont jamais vu de touristes ni d'étrangers, ils nous voient débarquer avec nos voitures électriques, un peu ahuris. Ensuite, on est arrivé donc en Sibérie, en Russie, où là, l'accueil des Russes n'était pas toujours très facile quand on leur demandait une prise électrique. Nanu i turuy qani mkangi kbhun kori ga si mhngaw sep sqwi rengki. Ktan yan qu ni klokah ga kmayan qu saying mrkyas mcima yaba qu qpzing nya ma. C'est pas une voiture de golf, c'est une voiture qui peut rouler sur des routes à l'autre bout du monde, dans des déserts, dans les steppes, et qui donc peut d'autant plus rouler chez soi en ville où les conditions sont quand même beaucoup plus clémentes pour pouvoir rouler sereinement. Nanu i Antoni ga 查韋爾 qani maki yan qanu kekak thwiru cwanan qani ga pinlawa nqwi kosi turuy qani, ni pkita sqwi qpzing nqwi turuy qani ru ni phtuyaqan qwi suna ru lokah uzi. Nanu i nin hay kohun turuy qani hiya ga cipuq la pila wana hriqun. Smka kawas qani ga sikmay saying kbhun miman pila balay nqu oyan pngun squ pila Taywan qeru sing maan kbhun balay. Sikmay pitu ga sinqutux balay nqwi pila ga soring wana hay sukaw. Naya squ ana piyu qwi kimleqan nya ga nanu turuy qani hiya ga hmita qutux ga musa ciwan mang pila nqu oyan, psngun squ pila Taywan musa kbhun pumang ma. Balay nya nin muru yan qani qblaq nqu turuy ni yaqat qsuna qani ga hway hazi ga aki piyux squ liq hoye mazi. Tasaw pingi. Yat Tyon nqwi ga soring nanak misu qani ga piwal squ liq uzi ga lokah balay smlokah qu hi. Nanu miyah nqwi hmakay sqwi kakay pala. Kwayan qani maki sqwi Kanada nqu 溫哥華 qani ga nyiqut qwi kakay pala qni nya qani ga kbnalay nqu ruma ga. Nanu i ini khway qwi qut qwi biran nya ga na qwi ruma qani. Mha nanu qwi kakay pala qani nanu ktan. Hniyan qut qwi kakay pala, lequn mita ga uba qni nqu kakay pala qani yat nalay nqwi baliq nalay nqwi ruma. Mnwah mqas qwi Jipun 羅貝克 qani, Blang balay ktan kwara knalay ruma qqaya nku Zipun qani nanu mwah su qwi ngasan nya Kanada qani lga hga kay rangi aring kenkyu kahun su qwi ruma kbalay su qni nqwi kakay pala qani. Kmayan cimay knalay nqwi qni ruma kakay pala qani lhbaw balay saying koking balay ru hilaw uzi ma. Ru ana qeh tuqi ga ini yaba qu cingtu ni ma. It is as close to flying as you can get on land, especially when you're speeding downhill on very thin tires. And the bamboo responds to the rider in a way I think other materials don't quite. Knalay ruma kakay pala qani yat lhga qu aring mnglung, cikmay saying hon kaus kwayan makiyan qani kakay pala ana wan hay laxan. Nanu i 羅別克 qani hga qwi rangi qani mkangi su qlaq balay nqruma nanu klayan qu qni nqwi kakay pala qani. Kahun su qba nhana kbalay qutux msay 80 ryax suqun kbalay ma. Ana ga ini khway qutux mscwan sing pila Amerika, lpgun itay pila Taiwan msa qeru mang. Nanu ya suqun nya mkangi smakay su ta tuqi na sikin luyaq mita kwara squ ryax maqut pila pila lga nanu i sisawut lawzi. Depends on what they cost. I mean, it certainly is unique and eye-catching. I mean, it caught my eye when I walked past it, right? We rode so many different types of materials that why not? If it's stiff enough. Aki balay nyu pkita blaq nalay ni qi kakay pala kahun su qruma qani nanu i gluw nya yan qwi qut mrkyas 阿姆斯壯 qani. Makay kakay pala kahun su qwi Kanada nqu 溫哥華 mwah su qu 中美洲 nqwi 瓜地馬拉. Musa i tiyu sing syaw kori pingkngyan nya. It's easy enough for me to repair it versus if, say, I brought my metal bike and that broke, I don't really have, like, I wouldn't be carrying a welding rig with me, but I can do small repairs on the epoxy and the finish on the road. 阿姆斯壯 qani kwara qwi wan pkingyaw hmakay su qu kakay pala knalay nha qani hiya nyu nya sbiru su qwi 部落格 kwara noy ktan kwara squ ryax kahun su qwi pingkngyan qani ga nyu pkita kinleqan nya ma. Tasaw 编译. Baqun ta i misu qani ga ni blaq kwara qwi kzay nqwi cinbwanan qani ga maki su qwi 義大利 qani ga ya nqwi kruma minsyu ni thoye msa maniq su qwi nniqan. Nay su maki qutux qwi ngasan 佛羅倫斯 hga qani ga ni ptgun qutux qwi kahun su qqaya emiw nqu nniqun qani ga. Nay su qwi yan qani zyo ga ba sa blaq nha balay kwara nanu yan nqu nniqan qani ga yasa qutux turix pyux balay hi mwah maniq ru s'aras nha qqaya mwah hi emiw ga. Anu kta. Qani maki su qwi 義大利 nqwi 佛羅倫斯 qutux qwi nniqan mwah qu okyak ga nya maras qu qqaya nanak. Nanu lequn mita nqwi thoki qani la smayan ga nanu msa maniq su qwi tezik. Fam su maki su 歐洲 ni aqah qu kzay misu qani nik pi squ ryax maki qu pila hoya musa maniq su qwi nniqan. Maan qwi thoki 多蓮納 mcima lungun nya trang su masuq pciriq sraran yutas syaki nya ga qani ga spwah nqu emiw qqaya way krayas qwi p'uguy nqwi qnxan. Llungun nya ru ya nqu nniqan nya qani ya nyu san sqani msa mtzyaw uzi. Nanu nyu tlluwan nqu nniqan nya qani ga bzyuq nyu nya san. Arrivare a fine mese, quindi a parte il nome, l'è maiala, che è un detto toscano, un modo di dire toscano, fiorentino, per dire è un momentaccio, e abbiamo pensato di ritirare fuori il vecchio baratto. Nanu mwah sqani qu okyak qani hiya ga anan nanu nuy qqaya qwi nyu nha rasun. Lhnyu nha maras ga ya nqu nniqun qani. Kruma nya maras qu 藝術品 ni ga bniru nhay zga uzi. Lequn mita kensa nqu thoki 多蓮納 qani maki qu kaci nya lga swalan nya pqaniq. Kruma ga hwayun nya uzi. È appunto questo discorso del baratto. E io ho portato una bottiglia di vino bianco, una bottiglia di vino rosso e nulla, mangeremo qui in cambio di queste mie due, appunto, di queste mie due bottiglie di vino. E questa è una bellissima idea. Anan yan qani qwi syoba nya emiw su qwi qqaya qani ga, ana ga yan qu nniqun qani ni sih mcik balay uzi. S'agan blaq balay niqun qu lhga qani ru kwara qu okyak mwah tes qani ga mqas balay maniq kwara. Nanu i anan ya qeh qnxan misu qani ga yan 義大利 qani ga si aras qas nqu inungan s'agan su qu gaga nqu mkisran syobay ru mnay ta mqas cika qu qnxan ma. Tasaw pini. Nanu niqan sga hiya nuqi gaga nuqi ta Tayan sralan emyut i qqaya. Nanu hngaw ru ckiya ru buyat lay Kiraquy Sinpung. 你知道我爸爸的阿公都是農夫。 你們 OK，哎喲，我告訴你，哎喲，然後，哇。 When I was just a pumpkin. 哦，可以這樣子，那麼簡單的。因為我是外國人，我要練習我的。 以前我們的祖先哈，是留給我們這個山，這個屬於你們的土地。 這裡是新店耕莘醫院安寧病房，臨終病人停靠的驛站。 我們有一個小組，裡面包括了醫師，包括了護理師，包括了社工，包括了牧靈人員，然後從各種角度去協助病人，協助家屬，去平靜地、很平安地去度過人生的最後一個階段。 姜維雍醫師表示，在安寧病房要用迂迴的方式來幫助病人認識生命，克服恐懼與不捨。 那分段式的去了解病人本身對於生命結束是什麼態度，對於過去朋友的過程是怎麼樣子的了解，然後對於未來的期待有什麼樣子的想法嗎？就是這種迂迴的方式，讓他慢慢去感覺到，哦，去重新思考自己對於生命末期，他要用什麼態度去面對。我們都很慎重地去接待一個小生命的來到，可是生命結束的時候，誠如一部戲，再怎麼樣都要一個好的 ending，好的結束，我們才說這部戲是很好。這個病人的最後的這生命期，當他能夠很美好的結束了以後，我相信家屬最後所存留的記憶、回憶都是美好的片段。 Tluy Sinpung ga, pirarix knan qani mhana nuqi kayan ga, nanu ktay tuqi cisyang nuqi rhiyan nuqi tay Tayan qani, nanu ktay. Aring sqowi suxan qa nnegah ya nqbehuy tltu 東北季風 qa ni kyut i lokah. Maki tkraya te htgan wagi qa ni msay hyak cikay. Maki sqowi te 南部 nqowi rgyax qa ni ga ya nqowi hngan kay qlyan yaba qzyo qu kinltu nya. Maki tkraya ru maki sqowi te htgan wagi qa ni uji ga nqowi aring sqsuxan qa ni ga musa maki cika qwalax sghi ga, maki sqowi 南部 rgyax qa ni ga musay sghi mqwalax cikay. Kwara nqrhiyan qa ni lga musa blaq nqowi kayal. Tyas qa ni qowi singbung nqowi soni qa ni kuzingay ta sawatan. Swi, klokah tay kwara lozi nanuy skagay. Laqi, tutuy ta, slyu ka hidaw ta, smbu sali su lesu ta wa. Laqi, tutuy ta, slyu ka hidaw ta, smbu sali su day namu ta. 傳染性肺結核主要是透過空氣傳染的疾病，病菌會隨著飛沫被帶到空氣裡面，所以當你發現自己有打噴嚏或者咳嗽的症狀時，記得要掩住口鼻或是戴上口罩，不僅有禮貌，對身體也比較有保障哦。 和傳染性結核病患一起待在密閉的空間裡面，或者是和他共同相處8小時以上。另外，還有在病患可傳染的期間，累積相處超過40個小時，都有可能得到傳染性肺結核哦。 而且，接觸肺結核病患的人，比起一般人，得到這個病的機率最高可以到240倍耶。 只要憑著衛生單位開的結核病接觸者就醫轉介單，政府會免費提供跟病患長期接觸的人做檢查哦。 注意，傳染性肺結核是會重複感染的病，所以就算病患已經在治療當中，還是有可能會被其他病患感染。這樣一來，病情可是會越拖越久的。 對於傳染性肺結核病患者，政府特別制定了DOTS 督治計畫，是由督治關懷員執行病患關懷工作，親自送藥到府或到約定地點，確實看著病患把藥物吞下去，才能杜絕傳染，並避免疾病再度復發。 回答得真好，全都記起來了呢。 哇哦，全都複習完了。小朋友們，你們也要跟我一樣，做個打擊肺結核的勇士哦。 Inkasiya masan Tubuan hay mada Um'um, Maris Bunun, ptahun mas bahu tusay Dwan hay. Na mapasadu kaymin mas inisay na siya asang tu Inu Humisan say Dwan, paysnabanan. Esi tuwa kin cncng la sinbung, ca piniliq tuwa sdalep cami ca na ka Caisiyan. Ata si Pacunan, ta si Tawcikran tuwa i cuwa piqadaw ata sinbung. Ula ca na kmlang tu kmdakuda nga Zitay a Syakay Tucu. Sinbung nquy gbiyan qani hiya ga musa siyay khlabun mita yon nquy Itay Tawang, yon nquy sezi, kezay ni ga yon nquy knxan qani. Ru musa simuy srasun mita yon kwara nquy cinbwanan, pinji'an kwara cinbwanan qani uji. 吴明珠正在照顾弟妹蔡美珠。蔡美珠自己算过，3年來，她已經來來回回出入這家醫院72趟。 這幾天呢，我都一直在問她了。她的心願就是說想回家跟姐妹大家聚一聚啊，加上她也想回家看一看啊，因為我也想說她的日子不長，然後就跟他們娘家的姐弟他們大家聯繫一下，就聚餐，讓她高興一下，完成她的心願。 因為我這家，我們鄉下人嘛，蘿蔔乾去煮稀飯，我就講，你欲按怎煮，我來轉仔煮分你食。其實伊無食濟，食一碗，伊就足歡喜，伊這心情就很好，然後藥吃得下去，睡又睡得好，這樣就她的精神就會好很多。就是予伊歡喜啦。 姐姐，我毋知欲當時忒有機會欲共你報答，袂報答著你，我就欲走。 你袂使講這句話。 我就欲走啊！真正，我真正，我彼工我就共你講啊，因為姐姐是敢若親像老母仝款，你知無？ 好啦，你家己的心情放輕鬆，你食藥較好。你看你今仔日心情好，你就敢講攏無感覺閣疼。 來生的時陣，後擺咱就閣做姊妹。 莫想遐濟，放輕鬆吼。 阿姊，我真正足感恩你的，真正足感恩你的啦。我袂放棄的，欲改變，我的生命我欲改變。